Eh, ado Mega Rita, mah. Iyo. Mana siko? Kami selfie siko. Eh, babahayo, mah. Anak muda zaman kini kayak gitu. Hai, Go. Rencana ka maajak Rita samo Mega pai ka pantai bisuak. Lai bisa Mega samo Rita pai bisuak tu? Ka pantai, Go? Iyo, ka pantai. Ah, kami kalau ka pantai, tagiah bana dek kami tu, yo, Go, yo? Iyolah. Samo sia-sia aja pai, Go? Pai samo kawan-kawan lain. Batua, awak ka maajak Ahda yang ka sana. Di ma itu ni Ahda tu? Oh, Ahda, iyo. Yang itu. Ahda. Ahda ka dibawa ka pantai? Iyolah, Ahda dibawa ka pantai. Ma baa tu Ahda ni? Ndak baa. Eh, serius lah, baa, yo. Baa, pai lah. Jangan lah, inyo di ma tadi, Kak? Di Palak nampak dek tadi. Di ma Palak, ado jauah Palak, leh? Ndak, dakeknyo. Taruih lah iko ka situ, beko kan nampak se nyo tu, nyo macik-macik rumpuik, ah. Iyo. Ko manjua lado kadang, itulah karajo nyo. Karajo ka Palak nyo tu. Heeh. Ajak lah iko, matauan kan, baa namo tu yo, dibawa kalua beko kan. Ha, ganti kan. Lah, pai lah deh, ngan duit Ahda. Jadi yo, bisuak. Ah, jam 10 lah, nak, jam 10 lah. Ah, jadi, jadi. Lah, helm lai, helm. Helm ado. Ah, tanang lah tu. Jadi deh. Dadah. Dah. Oi. Manga tu? Eh, iko. Eh, amuah-amuah nah. Ih, Mak. Dah. Salam, Mak. Eh, lamo lah, iko. Tangan tumbuah. Eh, bialah, nak air tu. Keren gaya iko lai. Malu ado keren gaya awak, ha. Ndak sepatu ancak lo, baju. Iko mambali baju anggota DPR mode iko. Eh, doa lah jadi anggota DPR sudah. Wah. Manga siko? Di ma tigo salamo mangantau? Ma mangantau, ko sabaliak ko nyo. Wah, keren. Salam lah, Cik Dum, ha. Anu, api lah, nak deh. Iya, tu lah. Eh, lamo nak sogok lah. Mode pak pejabat, mode, wah. Manga kamari ko, tumben? Ko ado. Ah. Ka maajak pai ka pantai sana, suak. Ka pantai? Iyo, samo Rita jo Mega, kawan-kawan patang, eh. Lai takana, eh. Kawan-kawan waktu SD dulu? Iyo, waktu SD dulu. Oh. Baa kiro-kiro lai bisa ado pai bisuak. Ka pantai? Iyo, ka pantai. Pantai. Baa mode pantai no? Pantai? Pantai baa tu mode? Nak pandang pantai tu. Ah, itulah pai bisuak. Jadi, yuk, baa mode pantai ni, sabuik lu mode. Mode pantai ni. Ado mode apo wah? Baa namonyo aia. Laweh aia lah pado ko, eh. Ah. Ha, bisa awak mandi-mandi nan. Turun tadi. Pantai. Laweh aia. Iyo. Ah, di, di. Di, bisa mandi sinan yo? Bisa. Jadi. Bisa ranang-ranang yo nan. Jadi, jadi. Dah. Bilo pi? Bisuak jam 10. Jam apo pi? Jam dah pai soalnyo. Bajalan. Bajalan nak pai kan jauah tu. Honda wae aman yo tu. Aman. Anak do Honda tu. Yo, bisuak ado Honda nyo, tanang bae lah. Asal yo mau pai. Jadi, pai yuk suak. Di. Jam 10 pai deh. Jam 10? Yo. Jadi, jadi. Deh, deh, deh. Suak lah ka rumah suak. Jadi. Lah. Dek gaya iko yo keren, serius. Deh. Biaso kan gaya nyo. Anggota DPR. Alah. Inilah, hati-hati deh. Salam. Ah. Yo, yo, yo. Ndak yo keren gaya yo. Awak nak bak anak sikolah dulu tu. Kok sikolah dulu mode iko lo mode awak. Baju rancak, sepatu rancak. Bonda lo leh. Awak ko mode sarang jo lado. Sarang jo lado, kutido nan dapek lado murah lo.